Agus tha cuimhne agam air, thug sin am cuimhne seo. Mo sheanmhair, bha i anns a' Phasaid feasgar 's i a' faighinn nam beathaichean dhachaigh. Agus dh'fhairich i rudeigin a' bualadh na h-aodach, bhiodh ìochdar mòr. Bhiodh. Fasain fada an uair sin. Sure, bhiodh. Agus dh'fhairich i gun do bhuail e anns an ìochdar aice, ach cha do rinn i sìon mu dheidhinn. Ach nuair a thàinig i dhachaigh, 's i a' dol na cadal airson na h-oidhche, thuit clach bheag às an ìochdar aice. True. Clach bheag thana, cha robh i ach beag. True. Mar òirleach a dh'fhad, agus i tana, tana às a' mheadhan. Agus tha cuimhne agamsa air a' chlach sin a bhith a-staigh riamh air plate beag shuas air an lobhta, a chionn cha robh an taigh, cha robh e air a dhèanamh ullamh ann an sìleadh dhan a h-uile rud, ach bìomaichean mòra a bh' ann. 'S bha a' chlach sin ann riamh air an lobhta, 's bha i a' cantainn gur e na sìthiche a chaidh oirre. Seadh. Dìreach. Ceann saidhc. Ach chualas, chan fhaca duine mun cuairt oirre. Seadh. Chan fhaca. Chan fhaca. Chan fhaca. A bheil siud ann fhathast? Chan eil rud sam bith ann mar a bha. Chan eil. Chaidh a h-uile rud riamh. Uill, feadhainn thug leotha rudan cha do thill iad riamh.